N'em eus mui nemet dek miz da roulat ma yaouankiz. N'em eus mui nemet dek miz da roulat ma yaouankiz. Roulet, roulet em eus ha c'hoazh a ran bepred. Rak pa int da vout kozh ne vin ket istimet. Aet eo gant an hent. A-greiz-tout 'n omp gavet diraki ur plac'h gant blev alaouret hag ur gwer lugernus war ur vantell du. Me, 'lâr ar plac'h, eo an noz ha te 'peus ket droed da vezañ amañ. Te n'emañ ket da blas amañ. Diouzh amañ se c'hwezh an avel o vlejal war lein an ti. Amañ se c'hwezh an avel o vlejal war lein an ti. Avel ebet 'oa ken an huchenn, na trouz ebet 'oa tro-war-dro. Gant blev hir, bihan evel ur meud. Piv oa? Ur gorriganez. Hanter-marv, ba beg ar c'hazh. An tad. Eh bugale, bugale, deuit da wel, deuit da wel. Oh tadig, marv eo. N'eo ket marv. Ha te ar c'hazh, ket kuit. Dont kentañ. C'était une histoire de quelqu'un qui voulait, qui, il avait, au début, il était rentré avec dedans sa bouche, dedans la bouche au chat, et ben il avait un korrigan. Alors, c'était un Et il korrigan. était presque mort. C'était un monsieur ou une dame, le korrigan? Qui Une était dame. Ouais. Et en fait, il était presque mort et donc ils l'ont mis dedans un sabot où il avait de l'herbe dedans et ils l'ont mis dedans le feu. Et ils sont y allés Dedans se le feu? coucher. À côté du feu quand même, parce À que côté sinon du il aurait feu. brûlé. Hein. Ouais. Et pour qu'il a chaud. Et ensuite ils sont y allés le coucher. Et le lendemain matin, ils ont cru, ils l'ont pas vu. Ils ont regardé dedans la boîte, il n'y avait rien. Dit, bah, t'as, t'avais, nous on est bien ici, hein. T'as pas qu'à vendre, t'as pas besoin de pommes et tout en or. Non, on est Et heureux, c'est vrai. donc il est rentré dans sa maison et puis il a pu voulu faire de soi, il était bien. Et si on va là-bas, c'est bon.